Halo guys, kembali lagi dengan aku Anda. Kali ini kita akan bermain Dragon Outpost lagi. Kali ini kita akan mencari seed bagus ya. Oke, apa yang stok? Apa yang stok ya? Mari kita lihat. Oh, stoknya cuman jagung guys. Mari kita beli aja. Aja ya. Yang mana? Dapat ini ya. Ini untuk apa ya? Nah, aku nggak tahu ini untuk apa. BTW kalian puasa kah? Nanti kalau kalian dapat nanya ucapan kalau bisa sentuh 100 like atau subscribe, nanti aku paste reveal. Oke? Kalian udah paling bagus kalian apa? Kalau aku ini sama metode kah? Atau nggak usah? Iya tadi. Mari kita mencari seed. Kita lagi stop guys. Apa nih? Kita lagi. Berapa lagi? Lagi. 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alah, coba aja.
Berapa ya? Oh, sudah selesai guys. Wah, 30. Oh. Oke, ada. Itu dulu guys, itu wah. Aduh, hey, halo kayak aduh dah, tadi ya, tadi, wah, sorry ya tadi, aku tadi habis batuk karena aku sedang sakit. Aku ya, udah sampai sini aja.